Yo what's up guys, nyadi kali tu tuai ka unboxing hadiah iya ke diberi maya melah pinang tuai iya. Nama aku Thomas Ambu. Nama aku Olivia Penny. Nyadi aku meri sekali da terima kasih ngagai kita ke udah datai ba pengerami melah pinang tuai iya. Enggau terima kasih mega kita udah merekat tuai iya kekal sampai cucu itit tu. Video unboxing first time enggau bini ku empu. Hai. Okay guys, nyadi kali tu tu aya ka unboxing mayuh uh, nya hadiah ya ke diberi bala team Desco duk tu aya kerja enggau family family tu aya ke udah datai. Jadi tu aya ka unboxing ya ke lempung dulu. Iya ke ringan dulu. Benda iya mayuh agi iya ke besai, iya ke berat. Nyadi ka nemu, curious menyuku orang nama utai ba dalam nya. Okey kitai unboxing. Iya ka unboxing. Pilih nya. Okey. Jadi bini ku ka unboxing tu dulu nama utai ba dalam. Here we go. Kama mayuh letiap la stapler. Ha. Special ah. Oh. Gayung. Okay, next. Ada lagi. Ada. See ya. Hari ni. Ada, ada nama. Ni ingat siapa meri. Terima kasih ngagai orang kemari. Lagi. Aku pusing je. Aku makan phone tu lah. Mia sancang. Ke dalamnya. Hmm? Ada nama-nama sihir je. Ah, hanger. Terima kasih ya. Siapa beri tak? Kita kita ya. Boleh temu. Tapi bakal kena nemu-nemu lah. Tu ayah kira habis stok nya hanger mayu ada keruk semua ada retai. Terima kasih yang mereka mayu hanger. Sega iku mereka hanger kata je mereka. Su mereka. Hmm. Su hari su mereka. Masen dua dua. Best Oh. gambar. Terima kasih ya. Ni Tu hari family family ku Dene Eden Jana sebilik. Terima kasih ya. Nama wish uh, selamat pengantin baru ngagai Olivia Penny ngau laki iya ngarap ke panjai begulai untuk ke jemah ila. Terima kasih ya. Amin. Good night. Ini mau dalam. Ah, tak dalam yang kai. Kah? Jadi. Ayah, comel ah. It's baby. Baby boy. Ah, baby boy. Hmm, takut dia. Okay. Thank you. Lagi bisik guys. Nak lempung-lempung berat. So uh, medium. Oh, medium lah. Boleh kawan lah saya tapi nak ada nama. Mungkin kan nemu gak siapa tu siapa nganjung tu. Hmm, di dalam. So cool. Tu ayah nadai kata. Ni nak buka kena aja. Wah. Yes, blanket. Cukuplah blanket tu untuk dua orang. Besar lah blanket tu. Ayo barang bala kaban pun boleh. Ya, paling cantik. Cantik. Bling bling semua laban ni. Ini lagi blanket. Okay, bye bye. Cute, betul piat. Si, si surat dalamnya. Si surat. Ah. Wow. Oh, warna-warni cantik. Plastik. So, temedak, sapa. Ah, Laki bini ngarap ke panjai begulai amin ari ibu sedan Sedan. nuju Thomas enggau wife. Thank you. thank you Ibu Sedan. Kena mai bekal lauk. Pakai tabas pun boleh. Paling cute. Si surat. Tupperware khas. Tu owner Tupperware tau. Owner Tupperware. Okay. Semoga cepat ke anak cucu kekal ke jannah. Amin. Happy wedding day for you too. From Sister Rafida. Rafida. Thank you. Oh, yang special siti gitu paling re diberi orang habis itu tadi itu sida nama tak saya sendu sida hinga hari siti tahu ianya tudung saji. Ungkup kena untuk lawak. Tu aku nemu sapa meri tau iya nya Mei enggau Anjuh meri tau laban aku ninga-ninga suai iya merindang. Thank you. Au siti agi paling rare guys. Nya penyapu enggau scoop. Paling terbaik. Paling terbaik. Tu owner iya ke meri tau meh nya iya mabuk. Sedar orang ngerekam iya. Iya nya kaban kumpul Patrick. Terima kasih apai Lamban enggau indai Lamban. Ok guys, enti kita akan meda video hadiah unboxing ti ke bukai kita iya nya YouTube Kumpou Thomas Ambu. Ish bye bye.